Дорооболорун, үтүө күнүнэн, бүгүҥҥү көрсүһүү кыттааччылара, көрөөччүлэрэ, дьэ бүгүн тохсунньу тохсус күнэ дии, тохсунньу тохсус күнэ ахсыс көрсүһүүбүт буолар. Мин аатым Туйаара Жиркова диэн Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын. Билбэт дьоҥҥо билиһиннэриим, элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута үөрэх эйгэтигэр сүүрбэттэн тахха сыл үлэлээбитим уонна бу билигин Академия успех вместе диэн аан дойду үрдүнэн үлэлиир системаҕа амбассадор буолан үлэлээбитим алтыс сылыгар барда. Бу биһиги тоҕо маннык бу маннык көрсүһүүлэриттэн тэрийбиппит ахсыс күнэ, күн аайы 11 чаастан тэрийэбит. Манна буоллаҕына биһиги бу үлэбитин-хамнаспытын билиһиннэрээрибит. Уонуттан саамай сүрүнэ бу тохсунньу 17 күнүгэр сылы быһа бэлэмнэммит дьэ бу саҥа проекпыт Success Together диэн ааттаах саҥа проекпыт үлэҕэ киирээри онно бэлэмнэнэммит диэн буолар үһү. Уонуттан сахабыт дьонугар, бэйэбит дьоммутугар сэргэбитигэр бу маннык дьарык баар, маннык дойду баар, абыраллаах дойду баар, олоххутугар оттон туһанын, бэйэҕитин көрүнүн, доруобуйаҕытын тупсарын диэн атын этэ тиэрдэ сатыыбыт, хайдах сатыырбытынан, хайдах туох ньыма баарынан диэн да онуттан бу онлайн интернет баар буолан маннык тиэрдэ сатыыбыт. Оттон биһиги куоракка хас субуота аайы презентациялары оттон оҥорон кэлбиппит бу Саҥа дьылга диэри. Онуттан билигин тымныылар да тураллар уонна били туох үлэбит-хамнаспыт тохсунньу уһатта күнүттэн дьэ олох били күүскэ оргуйан үлэлиэ буоллаҕа дии, онуоха диэри дьэ бу маннык 16 чыһылаах диэри хас күн аайы маннык буолар. Көрсүһүүлэр буолаллар һэп. Оннуттан били Саха сирэ территория улахан, ол куоракка көрсүһүү да буолар буоллаҕына, холобура Өймөкөөнтөн айаннаан кэлбэккин, хас субуота аайы дии, биһиги бу Уус Алдантан даҕаны холобура хас субуота аайы айанныырбыт эмиэ уустуктардаах. Онон бу маннык көрсүһүүлэр сүрдээх удобнайдар диэххэ сөп. Онон буоллаҕына били Дьоҥҥутун ыҥыраҥҥыт, маннык дьоннор бааллар эбит диэн билиһиннэрэргитигэр тоҕоостоох түгэн үүннэ диэххэ да. Дьэ уонна оттон бу көрсүһүүлэрбит ыалдьыттардаах буолаллар. Манна биһиэхэ бу Дьокуускай куораттан, Покровскайтан, Өлүөхүмэттэн, Тааттаттан, Бүлүүттэн холбоно сылдьыбыттара. Өймөкөөнтөн диэххэ да, Өймөкөөн улууһуттан сылдьар Изабелла Кондакова холбоно сылдьыбыта олох сөҕүмэр бэйэлэрин бу историяларын, бу академия кэлэн баран тугу туһаммыттарын, хайдах манна кэлбиттэрин иин кыратык сэгэтэн бэйэлэрин историяларын үллэстибиттэрэ. Бүгүн буоллаҕына дьэ Үөһээ Бүлүүгэ айаннаан тиийэбит. Аһа Бэҕэһээ Өлүөхүмэ эбит буоллаҕына, бүгүн Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүүгэ Елизавета Мукчанова Үөһээ Бүлүүттэн хаҥарыаҕа уонна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Надежда Афанасьева куораттан хаҥарыахтара бүгүн икки ыалдьыттаахпыт сөп. Онон дьэ Елизаветаҕа оттон микрофону биэрэ иликпинэ кыратык билиһиннэриим дуу Оттон туох диэххэ, мин бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн диэн да, мин кинини хайдах ылынарбынан диэбит курдук. Оттон Елизавета биһиэхэ академияҕа кэлбитэ, бу дойдуну билбитэ балачча сыл буолла. Мин сыыспат буоллахпына, түөрт, кырата түөрт сыл буолбут буолуохтаах. Ааһа. Уонна тутуһан сылдьар уонна үрдээх били доруобуйатыгар туһата элбэх. Инньэ гынан биһиги бу бородууксуйаларбытын, уруккубутун даҕаны, саҥабытын даҕаны дьэбэккэ диэн туһанан олорор киһи уонна бу академия туһугар дьэ олох бэйэтэ эмиэ сүрэҕинэн-быарынан олох үрдээҕин ыалдьан, кыһаллан диэбит курдук дьон туһугар үлэтин-хамнаһын саҕалаабыта. Онон дьэ, Елизаветаҕа билигин микрофону уонна камераны туттарабын, бэйэм арахсыаҕым. Онтон Елизавета бэйэн партнергун Надяҕын билиһиннэрээр дии. Надя онтон холбоноор. Чэ эрэ, Үөһээ Бүлүүгэ айаннаатыбыт. Дорооболоруҥ. Иһиллэр да? Иһиллэр, көстө иликкин. Включить трансляцию диибин да? Аһа, дьэ, дьэ, чэ аҕалаа. Көһүннэ, көһүннэ. Көһүннүн аһа. Көһүннэ да. Аһа. Здороволорум. Мин аатым Елизавета Мукчанова диэн Үөһээ Бүлүү Намыгар олоробун. Кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, оҕолорум улахаттар, биир сиэннээхпин. Кыыһым Эдьигээҥҥэ олорор, кэргэнэ билигин суоҕа сылдьар. Кыыспар эмиэ күүс өйөбүл наада, клеточнайы кини эмиэ сиэбитэ, сии сылдьар билигин эмиэ. Олус диэн сөбүлүүр, сиэним эмиэ сиир. Онно туох диэхпиний, кыра уолум студент, онтон биһиги Дьэ олохпут туох диэхпин туохтааҕын оҕо сааспыт бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин сөп Антоновкатыгар оскуола бүтэрбитим. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибитим. Оттон Туйаара бэйэтин оҕо сааһын кэпсииригэр кини туга сырдык, ыраас буоллаҕына миэнэ иһин туох оҕус этэ диэхпиний ыарахан соҕус, кырыымчык соҕус туохха Улааппытым, олоххо улааппытым үһү. Элбэх оҕолоох аҥардас ийэҕэ аҕам эрдэ өлөн хаалбыта. Ханна баран хаал Эрдэ өлөн хаалбыта. Тохсуска үөрэнэ сырыттахпына соҕотох ийэҕэ иитиллибитим, кырыымчык олоҕу билэбин.